faut que ça fait ça. Ouais, bon, pour atteindre la clé, il faut que je démonte la selle et tout, c'est chiant. Et alors? Je suis pressé? Oui. On n'est pas parti encore. Qu'est-ce qui s'est passé, Johan? Ouais. Ah, enculé, quoi. Je me disais, il y a un truc qui m'a arrêté d'un coup quand même. C'est donc ça? C'est pour ça qu'elle a pas calé. Ah ouais. Parce que là... y a rien là. Ah, Choubi,
Choubi. Ah ça merde, je glisse. Je compte monter ou pas? Ouais, j'aimerais bien, ouais. Putain, mais laisse tomber. Qu'est-ce qui se passe là-bas? Je sais pas. C'est chaud là, non? Quoi? C'est chaud là. Le seul moyen de savoir c'est d'y aller, non? On y va ou pas? Oh le con. Grosse fumée là. Non? Elle est bonne? Moi, un truc comme ça m'arrive. Ah, ben là. Je la laisse là, Là moi. t'attends l'été là. J'attends l'été, t'as rien du tout. Là. Ah parce que vous comptez pas venir m'aider en fait. Ah, moi, Attends. j'ai les bottes qui prennent l'eau. Moi. Voilà, une fois que tu seras vers là, je viens t'aider. Attends, j'immortalise d'abord. Au moins elle sera propre la mienne. Ah, ben là, elle sera propre. À part le carbu, peut-être. Oh, putain, tombé. Bah, vas-y. Oh. Sinon ça baigne. Allez pousse. Il va y avoir une soute là. C'est pas possible. Aïe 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 aïe. Allez, redresse, c'est vite. Ah non, non. Moi je filme, je filme. Ça va être pas, c'est une petite plaque. Hein. Donne-moi ton bras, yo. Donne-moi ton bras. Il redémarre la moto, elle fait ma guise. Ah. Oh putain. Regarde, mais moi, tu as toujours le même niveau, moi, c'est bien. Ouais, moi aussi. Ah, il y a de la mousse et tout. Elle démarre pas très bien, hein, non? Oh.
a presque plus. Ouais. Et voilà, un coup de câblage et ça démarre là. Il faut que l'essence soit revenue. On a démarré sans pour un premier coup là. Bah en même temps, il est Et elle est repartie, oui. Suzuki, the way of life. Ouais, remonte, on se casse, c'est fait, moi. Attends, faut faire une pause, faut regarder Johan. Je peux pas m'étayer. Ah putain. Merci, papillon. De rien. Ça a un secou de la boue, oui. Et il faut une course, regardez-les, une course en première.